Guandɛ. Mi nakɛ muɔɔr, nakɛ guur, nakɛ nyimuɔɔr, nakɛ ciekdä muɔɔr, nakɛ guur len. Ɛmɛ dee jakä ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n bi tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n wä wi̱i̱ guäth duɔth nɛ wi̱i̱ cam ni duɔth. Ɛmɛ dee wä ni ji̱n wi̱i̱ cam ni duɔth. Ɛmɛ dee wä ni ji̱n wä lim ni ji̱n, ji̱n wut mi ti kɛ cok da̱rɛ wä tɛr ku thi̱n te ŋi̱th thi̱n neni dee wä lim ni ji̱n. Wä nyuur ji̱n thɔrɛ cay ni kä Jubɛ jɛn bi luäŋ. Tɛkɛ lar munadhamat, tɛ munadhama ca wee moc na kɛ lär kä Jubɛ. Munadhama ŋukä? Munadhama cɛ bi moc kɛ lär mi ci ji̱n ɛ jaŋ. Munadhama cɛ bi moc kɛ lär mi ji̱n ɛ jaŋ. Mëë cɛ bi moc kɛ lär ɛ munadhama mëë ci ji̱n ɛ jaŋ. Cɛ bi moc kɛ scholarship mëë bi degree wunyɔ lä ni mëë ji̱n ɛ jaŋ. Ca ji̱ bi moc kɛ mi gɔaa mi jiäk mi ci ji̱n ɛ jaŋ. Ci dee mɛ lät kɛ mɛ taar nan mi ji̱n ɛ jaŋ. Ci dee mɛ lät kä buɔdɔr nan buɔdɔr dum li nan bi yio̱w thol thi̱n mi ji̱n ɛ jaŋ. Ci dee mɛ lät kä buɔdɔr tëëkɛ buɔdɔr mɛ custom bi lät thi̱n mi ji̱n ɛ jaŋ. My brother. Tëë raan kä kɛɛl, ci raan tëë kä rɛw. Kä lia̱a̱ kɛɛl, lia̱a̱ cɛ rɛw. Better for you will be a choose and wun nɛ bi live free, you die free, and you live free. Ɛ kɛn da̱a̱ rɛw. Or you die free and you live free. Kä kɛn da̱a̱ rɛw. Thilɛ freedom ba mɛ no̱ŋ ji̱, ɛ kɛn rɛy ti kɔn te kä Jubɛ mɛ ni rɔɔdu. Kɛ mëë ca na bo̱ kä Nasir ca ŋu lɛl ɛ kɛn. La thiec rɔɔdu kä rɔadu mi ti kä Jubɛ la thiec rɔ mëë ca gaat na ya na waŋ kɛ chemical kä Nasir ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Zero. Mëë ca na bo̱ kä Pangak ca kɛ bo̱ mɔ duel wal ca waŋ ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Zero. Ŋu ba kul nyɔ lɛl ɛ kɛn. Ɛŋa raan Pangak, ɛŋa dhol Pangak. Go̱o̱r dee wä dhɔr köör a tɛkɛ biey dee wä ko̱r. Ɛn bä ŋal wä cieŋ kɛ wä tɛkɛ biey dee wä la. Ɛn thäni wa rɔn kakä la. Dhɔl bia la ɛn thän. Ɛ jɛn di wä nhɔni. Jɛn di wä nhɔni jɛ. Ta̱a̱ kɛ ciek, bi ciek wä naŋ. Ciek wä wee lak ɛ dhɔr kua, lak ɛ kua, kä lak ɛ thän kä thɔl ɛ cay. Ɛ kɛn i̱ wi̱i̱ nhɔni kɛ. Dhɔr gul ɛn ciek wä bi ɛ naŋ ɛ naŋ jɛ dhɔr gul ɛn. Cia män diaal yakä ba̱ny cäŋ thɔŋ mi ku män cuc kɛ gaat. Wi̱i̱ lak ɛ kua kɛ Jubɛ kä thil yio̱w ti kä mi gaat. Män cia kä ba̱ny rɛy cieŋ kɛnɛ gaat. Wi̱i̱ lak ɛn thän kɛ Jubɛ. Dhɔr gual ɛn. Ɛ wa dhɔr gual ɛn. Dhɔr gul ɛ wi̱i̱ la ɛn thän mi ca mi ca ila nyal dee la lar ji̱ dee ji̱ ŋu gar mar ci thuɔk ala thän dhɔr gul ɛn. Dee la thiee mi thuɔk ala thän kä di gal a bä guil. Kö ci na dee ŋɔŋ ɛ ŋän ɛ wakɛ kɛ mi wi̱i̱ la nɛn thän cɛ dee mɛr cop la thän mi kula kɛ matam gɔaa dee te yio̱w. Mi lääk ni ji̱n kä matam mi cu lät kä matam kä Jubɛ la in thän gɔaa dee jɛn kä la in thän cäŋ. Ɛ lär cɛ jiɛk. Bi wä la kɛ thän cɛ jiɛk. Lakin wä la kɛ kɛ matam. Wä go̱r matam bi kä wä la thi̱n gat dämaar. Kɛ thɔl cay, thɔl cay cɛ duman kɛ rɔ̱diɛn yɛn ŋuanɛ thɔl ɛ cay kä Jubɛ. Bia rɔ moc kɛ tunuuri bia tha̱a̱ cay bia thɔl cɛ jiɛk. Wiaa thɔl ɛ cay. Nɛn kɛ wa nɛn jɛ la bi nɛn la thɔl kɛ cay kɛn tɛkɛ dukan thɔl kɛ cay thi̱n. Moc rɔ dukan mi bia la thɔl kɛ cay bä mi cia jiɛk bia la tha̱a̱ cay nä. Ci cay bi la thɔl ɛ cäŋ ci bi la ni kubay ni cäŋ. Ɛ kɛ wä bi kulɛ mi̱th. Jɛn kap kap kɛ yɛ politician nanu. Min dee lar yɛ tɛkɛ video mi cɛ kulɛ liŋ, video garɛ puɔc, kɛnɛ video garɛ go̱o̱k ma cɛ kɛ liŋ. Lakin cɛ kɛn dee lo̱c ni kɛ Saturday mi wa guawä jɛ ba kä bɛ lo̱c ni kɔl a moc kɛ duɔr halalu. Ba kä bɛ halalu video na kiɛn. Ba bɛ ruac thi̱n. Ba tahlil ba bɛ lɛl ba kä bɛ analyze. Ɛn video na kiɛn. Ɛn video na kiɛn kɔn cikɛ ruac thi̱n. Banɛ kɛ bɛ lar ɛn ɣöö nɛ ɛ peace ɛmɛ no̱o̱ŋ kɛ mɛ mɛ̈t kɛ ni mɛ ba mɛn yɛ tɔ pany ko ba America peace. Ɛ peace go̱r ba mɛn yɛ mɛ ɛ ji̱ America mɛ, ko bi na rɔ ko duɔl pany kɛ America mɛ, bi na rɔ duɔl kɛ America mɛ kɛn Israel tɛ peace mɛ ca lar ɛ gar puɔy ɛ bi na wä thi̱n. Bi na rɔ duɔl ɔ di pany. Yɛn ji̱ America mɛ bar duɔl pany na duɔl telephone ɛ tɛ pany. Ɛ peace mɛ ca lar ɔ, ɛ professor ŋu, ɛ John ŋu, doctor ŋu, peace mɛ dee wä thi̱n. Bia rɔ duɔl ɔ di pany. Cianɛ cɛ yan ma diktor kä Jubɛ. Mɛ lorɔ diktor diaal. Ɛŋä tɛkɛ pi̱th mi a ber bay wä nyɔk gäl luay diktor gat ciɛ diktor ya yan kä Jubɛ. Bia wanɛ. Bia wiakɛ. Bia wä jiɛk ɣöö dee kɛ ja̱ŋ. Yieen a dɔktor cɛ dual. Ja̱ŋ yieen dɔktor nuäärä cɛ dual. Bia wiakɛ. Kuɔt a pa̱ny bia jiɛn a pa̱ny ba ɛmɛr tɛ mal banɛ bɛ lar kuya wä mɛn yɛn ji̱ mɛr kɛmɛ bia ben banɛ mal bɛ lar ba ɛmɛ te di pa̱ny. Ba ɛmɛ te di pa̱ny yɛn gɔ̱a̱r, yɛn gɔ̱a̱r kɔn yɛn cia gɔ̱a̱r ba ɛmɛ te di pa̱ny. Ba den dɛn tɔaŋ bɛ lar yɛ gɔaa thi kɔ thi kamda pi̱th kɔn ja̱ŋ. Jɛ kuën yɛ gɔaa kamda thilɛ pi̱th kɔn ja̱ŋ. Pi̱th mi go̱o̱r kɛ jɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ bɛ lar yɛ kä bɛ nyɔl 100%. Kä cɛ lar yɛ kä jɛ wä lɔcdun muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ tham. Liɛŋɛ jɛ larɛ kɛ ji̱ Jubɛ nɛ bä larɛ. Larɛ kɛ ji̱ Jubɛ nɛ bä larɛ. Larɛ kɛ ji̱ Jubɛ nɛ bä larɛ. Wɛ larɛ jɛ jɛ Bol Nɛŋ. Wɛ larɛ jɛ jɛ Col Thɔn. Wɛ larɛ jɛ jɛ wut in cɔal ɛ Bol Mɛl. Larɛ kɛ ca larɛ Gattuaŋ. Kä ca larɛ buɔy nuɔrä diaal ti kɔn in lo̱k kɛ ɣöö nuɔrä yakɛ kɛ. Mi go̱o̱rɛ ɣöö ban te mal. Ko security arrangement cia lo̱. Security arrangement cia lo̱. Yɛn ji̱ Jubɛ cia security arrangement cia lo̱. Ko cia security arrangement cia lo̱ wee kɔn ba te security arrangement da. Yɛn wä yɛ ma päth nä kun. Mi bia mi go̱o̱rɛ ban te mal. Wä yɛ ma päth nä kun de number one. Ma päth nä kun diaal kɔn in cia cɔl yɛn ji̱ Jubɛ naŋɛ kɛ wä yɛ kɛ rɛy nuɔrä. Ci nɛ kɛ go̱o̱r. Ma päth nä kun diaal kɔn in cia nööŋ kɛ kumɛ dol wä yɛ kɛ ci nɛ kɛ go̱o̱r. Thilɛ ma päth bä kɛ Jubɛ mi go̱o̱r nɛ yɛ. Bakɔ ma päth nä kɔ kuany kɔn White Army. Bakɔ ma päth nä kɔ kuany kɔn nuɔrä. Ma päth nä kɔ ca kuany nɛ kä Jubɛ. Bi nɛ ma päth nä kuany kɔn ŋa̱c kɛ ciaŋda kɛn kä bikɛ ciaŋ kɛ nɛy kɛɛl. Ŋa̱c kɛ bɛy in bɛc kɛ dhɔr kɛ nɛy. Ŋa̱c kɛ ciaŋ in te nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ŋa̱c kɛ ciaŋ in te nɛy. Ma päth nä kɔ bi nɛ kuany lap kɔn ciakɔ bi kuany ma päth kä Jubɛ. Ciakɔ bi nöŋ ma päth kä Jubɛ. Bakɔ ma päth nä kɔ kuany rɛy cieŋ. Mi cia nhɔk mal ɛmɔ ɛ kɛl. Bakɔ kua̱r Bol yɛ nɔ kɔ kuany rɛy cieŋ. Kɛ kua̱r kɔ kɛɛl. Mi cia nhɔk nɔnɔ bia kua̱r kun bia wi̱i̱ mɔ Bol yɛ nɔ kun. Bakɔ dee nɔ kɔ kuany. Bakɔ dee nɔ kɔ kuany lap dee nɔ White Army. A jɛn dee ram bikɔ gaŋ. Thi dee mi gon ɛ mi bä. Mi bä kä Jubɛ kɛ dee mi bä kä Makal kɛ bey mi dee. Bakɔ dee da kuany kɔn. That's the first step. The second step, bia governor kun bia ka wee bi nɛ governor kɔ kuany. Kä Upper Nile bakɔ governor kuany. Liɛŋɛ jɛ kuany ni kɔn go̱rɛ peace. Bakɔ governor kuany kä Upper Nile. Bakɔ governor kuany kä Jonglei. Bakɔ governor kuany, bakɔ governor kuany kä Bentiu. Wä dan diɔk ti nuɔr tin ba governor kuany la kɔn ca kuany governor ɛ kumɛ anymore. Thilɛ kumɛ nyɔn ɛ kuany governor. Liɛŋɛ jɛ gɔaa wiaa larɛ kɛ ŋarɛ. Thilɛ kum mi kuec ni governor. Kä thilɛ kum mi kuec ni mafas. Kä thilɛ kum mi kuec ni ga̱a̱c dee inä. Ga̱a̱c dee in tekɛ kɔ. Kä kum mi kɛ nyin kɔ. Kɔn nuɔrä bi nɛ kuany lap kɔn. Thilɛ mi go̱o̱r nɛ kä Jubɛ bi ba kuec nɛy. Mɛn rɔɔdun. Yɛn ji̱ Jubɛ bia ben kä ba yɛ. Bia na kuany ni kä Jubɛ yɛn bia nɔŋ kɔ mɛn rɔɔdun. Mɛ pi̱th ba kɔ lɛr kam ni kɔ. Bakɔ raan kuanyɛ kɔn thil ram mi go̱o̱r nɛ kä Jubɛ nyɔa jɛ liɛŋ yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ram mi go̱o̱r nɛ mɛ ba kuec nɛ kä Jubɛ kɛ degree bi ni nɛ kɔ kuany lap kɔn kɔn nuɔrä. Nɛ kɔ la cuɔthɔ kɛ nɛ wala kuany nɛ nɛ kɔ ni mɛ cieŋ nɛ kɔn nuɔrä. Dee da jɛn a thi̱n White Army. Bol i̱ dam bi nɛ gaŋ tɛ thi̱n wal gaŋ nɛ rɔ kɔn nuɔrä. Ɛn ma päth nɔ kɔ bi nɛ kuany lap kɔn. Ɛn governor rɔ kɔ bi nɛ kuany lap kɔn. Thi̱n mi go̱o̱r nɛ kɛ yɛn Jubɛ bia kuany kɔ. Mi cia nhɔk nɔ banɛ ruac. Banɛ kulɛ bä ruac kɔ banɛ nyuur di kä South Sudan. Mi banɛ wä lat ni jɛ banɛ nyuur di kä South Sudan. Banɛ la banɛ thiee banɛ nyuur di jɛn banɛ lat ni jɛ. Ba thilɛ dec mi bia nöŋ nɛy kä thilɛ police mi bia nöŋ nɛy kä thilɛ mafia mi bia nöŋ nɛy politician mi a put nɛy kä Jubɛ yɛn yɛn gat nuɔrä. Mi wiaa nöŋ nɛy kä Jubɛ yinɛ go̱r. Gat nuɔrä bia nöŋ kä Jubɛ ci dee go̱r. Mi go̱rɛ wä ba kuany jɛ bä rɛy nuɔrä. Ba bɛ kuany cäŋ. Ram mi go̱o̱r ɣöö ba kuany liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn nuɔrä diaal ram go̱o̱r ɣöö ba kuany la mapäth a jɛ bä rɛy nuɔrä ba kɔ bɛ kuany kɔn. Ciɛ ɣöö ŋäc nɛy yɛ gat ŋuŋu kui̱c nɛy yɛ gat ŋui̱c nɛy yɛ. Lakin a jɛ bä rɛyda bɛ bä nyuur kɔ kɛɛl bɛ cuɔyda bɛ bɛ ŋa̱c bakɔ kulɛ kuany. Ciakɔ bi la kuany ɛ mapäth bɛ ri nyɔ bar bɛ rin Jubɛ nyuur kä Jubɛ ŋän mapäth. Ci nɛ nyɔ go̱o̱r go̱o̱r nɛ nɛ mapäth mi nyuur kɛ nɛy kɛɛl. Go̱o̱r nɛ nɛ mapäth mi nyuur kɛ nɛy kɛɛl. Thilɛ mapäth mi nööŋ kɛ degree. Bi nɛ kuany lap kɔn kɛ ɣöö mapäth ciɛ mapäth duun mapäth da. Ca cɔl ɛ mapäth Jubɛ cɔal jɛ mapäth Pangak ciɛ dee kuany nɛ kä Jubɛ. Ca cɔl ɛ mapäth Jubɛ cɔal jɛ mapäth Pangak kuany nɛ mapäth ni ku kä Jubɛ. Kɔn ma päth ni kɔ kä Pangak, kɛ ma päth ni kɔ kä Yot, kɛ ma päth ni kɔ kä Köpɛ, kɛ ma päth ni kɔ kä Ulaŋ, kɛ ma päth ni kɔ kä Nasir, kɛ ma päth ni kɔ kä Bentiu. Bi nɛ kuany lap kɔn. Thilɛ ma päth mi gonɛ kɛ ji̱. Nɛ te ji̱ kɛɛl ɔ kulu naŋkɛ. Ci nɛ kɛ bi kuɛth. Cakɛ bi kuɛth ŋän ca bi kuɛth naŋkɛ. Ci nɛ kɛ pal ji̱ tɔ diaal ɔ kɛn cakɔ gɔ̱a̱r takɔ degree nä bakɔ wä tekɔ Jubɛ naŋkɛ. Lakin nɛ kɔ te tekɔ kɛɛl ti kɔn nhɔakɛ wä bi cieŋ kɛ nuɔrä kɛɛl ti guɛy kɛ taap nuɔrä kɛ ri ti gonɛ kɛ. Ma päth mi go̱o̱ri ku ba i̱ kuany. Jiɛc ni kä Jubɛ marɔ rɛy White Army ba i̱ kuany. Jiɛc ni kä Jubɛ marɔ rɛy White Army mi go̱o̱ri bi la governor ba i̱ kuany. Jiɛc ni kä Jubɛ bi rɔ ma rɛyda. Bi ɛn cuɔ̱c mi te nɛ thi̱n bi wuɔr kɛ na kɛɛl, bok kɛ na kɛ nhial, bi wuɔr kɛ na kɛɛl ba i̱ kuany. But ci ni dee bɛ jiök ba i̱ kuany kɛ ɣöö bi kä Jubɛ. That's not. Tiɛ mi lar kɛ ma päth, dhɔaar in cɔal Maiwut. Ɛ kɔn ni kɔn takɔ nhial thɔŋ mi tia nhial cɛ bɛ la Jubɛ, Jubɛ bɛ la nhial nɛy. Ɛ kɔn ni takɔ nhial ɛ bɛ nɛy kɛ kɔn gaar kun ba yɛ bä lar ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɔn ni ci nɛy ben kä yɛ. Yan kɔn takɔ piny. Tɛ dhɔr mi dee cɔl i̱ piny. Cäŋɛ ni America mi cɔal jɛ countryside ca cɔl i̱ piny. Ca dee cɔl i̱ nhial. Cia te ro̱o̱ nhial mɛr ni ro̱o̱dun mi mɛr na kɛ ca wä tia nhial, cia te nhial tia piny kɛ na kɛɛl. Tɛri cɛrɛ mi yɛ respond Kun Puɔc kɛnɛ Garoth mi ŋäc thok nuɔrɛ cä kɛ respond ŋarä. Ɛn wä malɛ mɔ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Bi nɛ go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱pda kɔn White Army ca bi go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Enough is enough. Ca kɔ mɛr Jubɛ. Ca kɔ mɛr tɛkɛ hotel ba yɛ wä tɔ̱a̱c ɛ kä ba yi naŋ ba yi kuany lap kuäär. Ro̱ŋ kɔ kɛ kuäär takɔ rɛ cieŋ gɔw nɛy. Kua̱r kɔ te kɔn rɛ cieŋ nhɔk nɛy kɛ. Ta̱a̱ te nɛy rɛ cieŋ nhɔk nɛy yɛ. Tiakä ta̱a̱dun kä Jubɛ. Lar a malun kɛ ja̱ŋ. Malä kɛ ja̱ŋ ɛn duɔ̱ɔ̱p min ɛ lat ni jɛ. Cia kɔ bi nyɔk mislead. Cia nuɔ̱ɔ̱rä bi nyɔk mislead. Ca wee tɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti te nhial, ti te nhial. Thil ram ci yɛ ja̱. Thil nuɔ̱ɔ̱rä ya ja̱ kɛn ni wiaa Jubɛ. Cuɔ rɔ mɛt. Ka kɔ yɛ ja̱. Yɛn nɛy ti kɔn bar rɔ̱k mi i̱ ko̱ tuɔɔk kɛ 2013. Kun Puɔc mi kuany ji̱ lap governor, thil nuɔ̱ɔ̱r mi kuany kɛ ji̱, SPLM IG mi kuany ji̱ in tädi. Gatwec Mac thil nuɔ̱ɔ̱r mi jiök wär Jubɛ. Wi̱i̱ Jubɛ lap ji̱ Gatwec Mac. Ko̱o̱r wiaa thil ram mi ci jiök wär Jubɛ, wee lap ko̱o̱r wiaa. Pa̱a̱r Kol thil ram mi ci jiök wär Jubɛ, wee jɛn Pa̱a̱r Kol. Riek Bim thil ram mi ciɛ kuany kɛ Bentiu, Riek Bim mi wär Jubɛ wee lap jɛ Riek Bim kärɔadɛ. Ciɛ na dee bi la mɛn ni ciaŋ kɔn ni bak kɔn.